Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na wan moi pisi kba den de e diki a Sranan liba kon moro dipi. Nownow de a liba abi wan dipi fu 4 nanga afu metre. Èn ini a diftu pisi di den o go diki en a mu doro 5 nanga wan afu metre. A marki di mu doro na 6 nanga wan afu metre. Ini den dri laste mun fu a yari dan MAS, Maritieme Autoriteit Suriname, di abi a frantwortu disi, sa go doro nanga a diftu pisi nanga seti sani kon luku suma o kisi a wroko. Michel Amafo, direktoro fu MAS, taki a diki fu a liba sa abi bun furu wini na ekonomia sei gi Sranan. Grontapu no prati nanga leti. Trawan e suku niri tranga tranga, wan lo sma e nyan den niri. Ma ini den dei di doro baka, applaus so bun gi datra di koti sma gi den wan tra niri. Den datra di koti na datra di kmopo a tata kondre kon kmopo fu Academisch Medisch Centrum, AMC, makandra nanga den di fu un dya na AZ dan san seti. 17 fu yuni di doro baka dan wan nyunsuman kon makandra ben de pe den datra disi taki fa a sani waka èn presidenti Chandrikapersad Santokhi ben sidon drape tu. Son niri no nyan, bun sani psa nanga niri na Academisch atoso. Fu di na grontapu sikkelcel dei, International Sickle Cell Day, dan wi e tan knapu pikinso na a siki disi. A denki de tak' a siki disi bigin fu di a skin ben wani kibri ensrefi kontrari malaria di ben de hipi hipi wan pisten na Sranan. A siki disi kan abra fu mma nanga p'pa go a tapu pikin. Bigin fu yanuari di doro baka dan 40 yuru wan dei na ini Sint Vincentius Ziekenhuis dan wan kamra de pe te nowtu miti sma di abi sikkelcel kan lon go fu feni datra yepi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.